No tere, armsad sõbrad! Täna oleme siis tulnud Harku järve äärde, kus ma näitan eile 25.07.2018 aastal tehtud uuendust. Nimelt ma eile paigaldasin siia laeva peale, näete sellise ilusa nagi. Siia on väga mugav panna oma nii nimetatud rätikud kuiva. Ma näete selline mõnus asi on eile paigaldasin talle alles. Tegin sellise väikese pisi paranduse, aga mul oli kaamera laku tühi, nii et ma jätsin kaamera koju laadima. Seetõttu ma ei saanud eile seda videot teha, kuna kaamera oli lihtsalt kodus ja laadis oma akut. Tal on nimelt väga vilets aku. Ja üks väike kurb uudis on, nimelt nende mustade mattide transportimiseks me võtsime kodust kaasa ühe käru. Sellise väikese käru, mille ma jätsin siia, aga see käru on ära võetud. Timo ütles, et ta mingi aeg laenab seda käru. Kui see käru pole Timo käes juhuslikult, kes seda laenata lubas, siis on see käru ära varastatud. Mis tähendab, et mattide transportimine koos laevaga saab olema väga keeruline töö. Sest see laev tuleb mingi aeg keevitusse viia ja siis tuleb ta koos mattidega siit ära viia. Ja peale selle me otsustasime Eigoga, tähendab siis mina otsustasin, et me läheme siit varsti ära Kakume randa. Timo pole nende palavate kuumade päevade jooksul ennast siin enam näidanud, pärast seda, kui see käru siit ära kadus. Jumal teab, kus ta on, mis ta teeb, et siis las olla nii nagu on. Et siis me mingi aeg hiljem lähme ära Kakume randa ja siis meil on neid matte seal vaja, sellepärast, et seal on puhas liiv. Ja seal liiva peal ei ole võimalik teda vedada. Tema transportimine on kahe inimese töö, mitte ühe inimese töö. Et selles mõttes ma siin juba leidsin talle ühe koha, kus teda saab pikema vaevata, kõvema kande, noh, nagu pinnase peale vedada. Et kus on pinnas, mis on kõvema kande võimega. Et selles mõttes ei ole hullu. Ma leidsin siit ühe katkise käru. Sellest kärust suurem oli see käru, millega me matte vedasime ja mis siit ära võeti. See siis siin, kus see veepudel on. Aga olgu. Praegu siis selleks korraks tupsu ta. Järgmise korrani.